aja marah-marah nggak karuan. Iya, bapak sekarang banyak adatnya. Iya. Kalau pergi bareng-bareng dong sama bapak, Bu. Kagak diajak orang tak. Pak RT, ayah tuh memang mau ikut. Katanya ngurus tanah lah, ngurus apalah, ayah mau ikut, tapi nggak diajak. Iya, ibu mau ngikut kagak diajak, nggak dikasih. Iya, kalau ibu mau berangkat, bapak tidur bangunin dulu. Bangunin dulu. Permisi sama bini. Mau kemana bang? Mau kemana bang? Mau main cewek bang? Ya, Enggak deh. bini mah kan asal begitu juga berarti nih nyonya sayang sama juragan. Jangan sampai nanti malu zaman sekarang banyak culik. Dan Kok culik? Zaman sekarang banyak culik. Dia aja tahu. Bukan anak kecil aja diculik, biar perlu juga. Soalnya ayah marah. Abang kan tiap pergi ke Bogor kayak kemana, ayah kan nggak pernah diajak. Terang aja marah. Ye. Ngapain perempuan ngintil-ngintil urusan laki ngapain? Mau dipajang? Mau dipajang? Katanya istri kemana suami harus ikut. Gue pakai naik keras lu, gue kantongin lu. Emang burung. Kan oke, Gan. Ngomong-ngomong semalam saya minta maaf nih. Kenapa? Lagi semalam ada telepon, Tuh. juragan lagi tidur, saya mau bangunin. Telepon dari siapa? Oh, dari Haji Somad. Gue janji bang sama Haji Somad. Enggak, mas ini. Kalau di dalam telepon mah, ini yang telepon si Nining. Siapa? Si Nining. Apa lu Nining Nining? Siapa Si namanya? Nining janji jam 10 katanya. Oh, nih si itu kali bininya Haji Somad. Bukan. Sini dia ngakuin si Nining bini Haji Somad, pas saya kena si Nunung. Haji Somad mana yang lo kena sok keren lo? Haji Somad mana? Emang juragan Haji Somad yang gemuk kan? Iya. Lah iya si Nunung. Nah, yang telepon siapa? Ada lagi yang bini mudanya si Nonong. Lu, kok tahuan lu sama gue? Ini masih Nining. Katanya satu begitu lagi katanya dompet juragan ketinggalan di sono. Dompet yang mana? Yang hitam apa yang mana? Tunggu. Abang apa dompet ketinggalan di rumah orang? Ya, ini dompet gue. Banget. Ini juragan kali ada lagi kali. Dompet yang mana lagi gue? Nggak tahu. Abang ih tega ih. Masa ada di orang ini dompetnya nggak ngerti deh ya. Ya udah nggak jadi pergi ke Haji Somad ikut. Ikut pokoknya Tuh ya. kan, ikut. tuh kan, mau ngikut kan, mau ngikut. Nyonya, ini begini, juragan mau kemana-mana usaha. Kalau umpama ada janjian begitu, nyonya kalau di rumah ya nggak ngapa-ngapain, saya nggak punya anak ngikut aja nyonya. Ya, udah. Enggak, ngapain tadi? Kagak pakai ngikut perempuan. Perempuan mesti ada di rumah. Laki jalan sendiri, tahu nggak? Ih, Suka boleh ikut, nggak suka boleh berangkat. ih, Wah lo Gan, Gue sekarang pokoknya galak sama bini. Gan. abang jadi gitu, Ren. Nyonya, Kenapa? bukan begitu nyonya. Mana nih? Ren, kenapa abang jadi begitu sih? Kenapa Orang abang? gudang air sering marah-marah sama bini nyonya. Enggak tahu-tahu di mana-mana ada simpenannya. Iya kali. Siapa, Rin? Abang Siapa, ini. Rin? Orang gudang Oh, air. Udah ini ya, abang udah nggak seneng ya karena ayah nggak punya anak. Enggak. Iya. Makanya berusaha dong punya anak. Di mana-mana juga join, nggak sendirian ya, Rin ya. Iya, yang bikin Gua anak. udah join sama lu tahunan. Nah iya, kenapa dong? Nah, Gan. Terus kok ayah yang disalahin? Gan. Kalau Tuhan Apa belum mau lagi? kasih, tunggu urusan anak dulu. Tuhan belum mau kasih kenapa? Kenapa pakai bangkit-bangkit ayah nggak punya anak? Tuhan mau percaya sama gua, sama lu doang kagak percaya, makanya belum dikasih anak lu. Istighfar, tau nggak? Kalau Tuhan belum percaya itu sama kita berdua, bukannya sama ayah sendiri atau sama abang sendiri. Iya. Enak aja. Itu kan. Udah deh pokoknya ayah ikut deh ya bang ya. Ikut. Enggak, enggak. Nggak pakai marah-marahan. Nyonya jangan ikut, soalnya begini. Juragan, lagi itu kan permasalahannya begini, adek itu lagi nyisi telepon kirim salam, emang urusan apa sama bocah katanya Gan ini katanya, gimana katanya bocah, gitu katanya Gan. Nah, Rin, bocah siapa Rin? Nggak tahu tuh di telepon katanya sini. apa katanya Rin? Kata si Nining ini bagaimana bocah? Nining mana lu? Sampai nggak tahu. Abang jangan belaga nggak tahu, jangan belaga nggak tahu. Siapa Nining? Ngomong apa lagi? Bilang sama gue. Ada Rin, si Nining katanya Rin. begini. Rin, Kenapa Gan? Bilang apa? Bilang apa? Ngomong. Nih, kalau juragan melotot aja sih. Ah. Ngomong apa katanya? Ririn apa? Udah deh bang, jangan marah-marah. Ayah nggak marah. Apa? Si Nining katanya itu bocah, yang atuh katanya, yang atuh mendingan yang atuh katanya itu awaknya lagi panas. Bocahnya gitu. siapa? Bocah siapa, Rin? Itu bocah awaknya panas. Ini bocah siapa, Rin? Bocahnya Bocah siapa, Rin? siapa? Lu jangan panas-panasin gue, Rin. Lu jangan panas-panasin Ya, ya, gue, ya, Rin. ya, ya. Yang panas tuh ayah, bukannya abang. Abang yang punya kelakuan. Gimana sih? Lu bilang sama gue. Bocah yang mana? Anak siapa? Bocah yang kecil nyonya. Ya yang kecil tuh yang mana? Mana gue tahu. Asal bocah mah kecil, kalau laki-laki gede tua. Ibu juga tahu nih bocah siapa. Nggak tahu tuh si Nining. Katanya Ada urusan masalah bocah. Emang juragan ngapain bocah? Nah, abang mau cari tanah apa mau cari apa? Mau cari bocah-bocah itu lagi? Jangan nyaut, mau cari bocah, mau cari tanah, urusan gue, bukan urusan lo. Eh, Sekarang gue mau jalan, awas lo ngintil, gue timpuk sama batu lo. Ya, ya. Oh, nyonya, kata saya juga apa? Nyonya kali kurang rawatan, nyonya. Lu jangan kurang ajar. Saya takut sih sama nyonya. Saya kalau jadi nyonya, Lu jangan manas-manasin gua lagi. Bukan marah-marah sih nyonya. Sekarang kadang-kadang banyak orang yang pada kagak punya laki, nggak tahu laki siapa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Selamat siang, Bu. Selamat siang, Malik. Oh, Pak Mali. Alah, orang susah nggak usah salaman. Bu. Pak RT. Pak RT. Ini Pak RT ada gimana? Tumben pagi-pagi ke sini. Ada apa sih? Ada gua. Apa? Iya, emang juga ada ini Pak, pagi-pagi tumben nih datang sini. Kelihatannya gembira amat kalian ini. Dia orang yang pada Pak berantem RT, gembira. Pak RT silakan sini Pak RT. Ya, Rin, lu ngomong deh, gua teriak-teriak juga percuma deh, lu yang ngerti bahasanya deh. Biarin aja ibu ngomong sama Pak RT, dia ngambil air bisa kan? Ambil air buat apa? Ini udah disiram, nggak ngebul. Ah, oh buat mentokin gigi? Ngopi, buset bro. Mau berangkat kemana, Bu? Enggak, itu suami aja baru berangkat. Baru pergi. Baru pergi. Baru pergi. Marah-marah nggak karuan lagi. Kok nggak sama-sama bapak berangkatnya? Ya itu, ayah mau ikut tapi nggak dikasih. Makanya nggak sama-sama sama ibu nggak pergi gitu. Gitu. Ibu mau berangkat sekarang? Lah, Ayah tuh nggak pergi. Ayah lagi kesel aja, lagi marah-marah sama Nirin berdua. Nggak tahu tuh suami ayah marah-marah nggak karuan. Iya, bapak sekarang banyak adatnya. Iya. Kalau pergi bareng-bareng dong sama bapak, Bu. Kagak diajak orang tak. Pak RT, ayah tuh memang mau ikut. Katanya ngurus tanah lah, ngurus apalah. Ayah mau ikut tapi nggak diajak. Iya, ibu mau ngikut kagak diajak, nggak dikasih. Iya, kalau ibu mau berangkat, bapak tidur bangunin dulu. Bangunin dulu. Ini yang tidur siapa? Nggak ada yang tidur. Itu nggak boleh, Rin. Kalau perempuan berangkat tanpa izin daripada laki. Wah, itu. Ayah nggak mau pergi. Ayah mau ikut sama suami ayah. Nanti kalau dia bangun tidur dia marah. Ya. Boleh. Malik, Ini bilangin apa? Bilangin. Keplak-keplak kena ke gua lagi ah. Bukan kasih tahu lu yang tahu bahasa budak bagaimana sih? Di mana ada kelapa muda? Tekan dulu biji ke kelapa muda. Buat apaan? Aus banget gua. Ya. Lah, segala kelapa muda lah. Saya ini, Gua lagi bagi gua. Papa. Ini Asal makanannya denger. Ini gua nggak tahu ngomong apa sama dia, teriak-teriak juga percuma. Ini begini aja nyonya. Sekarang kalau nyonya rasanya bingung, serahin saja ini orang dua. Serahin saya nyonya. Ya udah deh, kalau ada perlu apa-apa, Pak RT bilang sama Nirin dulu deh, ya. Saya ngomong sama Nirin. Iya. Nah itu kan Ngomong sama Nirin. Nggak usah diajarin, saya tahu. Ya. Ada apa-apa, ada pesan apa-apa bilang sama Nirin dulu deh, ya, ya Pak ya. Mau kemana, Bu? Ah, belum. Yuk. Lah, mau kemana? Ibu nyuruh masuk. Siapa yang nyuruh? Ibu mau masuk juga sendiri, dia mau masuk. Tapi nggak enak. Biarin aja, Bu, di luar, Bu. Lo kagak disuruh, kagak diapain. Coba dah. Persoalan lain, ya persoalan itu soal keluarga, kerjaan pikirin, ya enggak? Sini. Nih, Bu Ati ada lagi ada cerita mau kasih resep sama kita. Resep? Nih, resep untuk punya anak. Diam dengerin. Siapa yang nggak kenal sama Bu Ati di kampung ini? Di kampung mana aja terkenal nih. Iya. Resep, tinggal resep, tapi ujung-ujungnya minjem duit nggak nih? Ah, enggak. Lu keren lo sama gue. Bukan, biasanya resep-resep ujung-ujungannya aja. Puncaknya, acara puncak, minjem Gue duit. mah ini nggak kayak pasilan kayak lo di sini. Gua Udah, sekarang Ya, gimana? mudah-mudahan enggak sih. Mumpung suami aja nggak ada. Begini, nih resepnya ya. Udah berapa orang deh ditunjukin ibu-ibu yang bunting, yang nggak bunting tuh, yang udah 12 tahun kawin, 15 tahun, 16 tahun, 20 tahun, 30 tahun, kawin kagak bunting-bunting. Begitu saya unjukin resepnya, langsung dung tuh. Wow, begitu dikasih resep, perutnya meleduk. Bukan. Bunting. Oh, yuk. Oh iya kali dengerin aja dulu. Resepnya murah, meriah, mudah. Gue udah kayak Murah, Meriah, mudah. kayak kerupuk aja jajan gocap murah meriah. Begini, selama ini kan Pak Amir galak. Kalau kita mau bunting, kalau kita bisa bunting, kita mesti galak sama dia. Dia omong satu, kita jawab tiga. Hah? Dia ngomong Gimana satu, caranya? begini Bang. Yani, apa?